ṭhan hna. Thonghnih 23 Dipa niruk zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Vakok CNDF cu CNO CNDF in an chuak. Chinland Council dirhnak kong tonpumhnak ah CNC Mindat, CNO le ZFU kai ZFU nih kai an i timh lonak kong cathanh an chuah. Palewa peng Tayunai Bioha sakhan cu Yakhan ralkap AA nih an lak. Kum hnih chung CNO CNDF ah a um i dothlennak a tuahmi Vakok CNDF cu CNO CNDF in kan chuak cang tiah nihin December ni ruk 2023 ah Vakok CNDF nih cathanh an chuah. Hi kong he pehtlai in Vakok CNDF hruaitu pakhat nih cun anmah sinah um dingin bia kan rak i ruah lio ah a herh ahcun chuah ṭhan i hawikom sinak in um dingah kan rak i timi a si ko. Tutan kan chuah hi zeidang ruangah a si lo. Kan policy ah kan i khah lonak a um. Cu pinah kannih cu Lairawn deuh ah a cawlcangmi kan si caah pehtlaihnak tuah zong a har. Cucaah kan chuahnak a si tiah The Chin Post ah a chim. Vakok Battalion hi September ni 9 2021 ah rak dirhmi a si i CNO CNDF hruaitu hna he an i ceih hnu ah October ni 17 2021 ah CNO CNDF ah an i fonh i CNDF Brigade 1 Battalion 2 in an um. Cu hnu cun Vakok CNDF tiah theih an si. Chinland Council dirhnak kong he pehtlai in Vakok Battalion hruaitu pakhat nih atu lawng cu CNO CNDF in kan chuah a si i Chinland Council dirhnak kong ah zeihmanh kan chim khawhmi kan ngei rih lo. Asinain ṭuanvo ngeitu hna nih an kan sawm a si ahcun kan i ceih lai i a tam deuh duhnak in biakhiahnak kan tuah ko lai tiah The Chin Post ah a chim. Chinland Council dirhnak kong biaceih khuakhan tonpumhnak ah a ra laimi December ni 7 in ni 9 chungah ruah ding, tuah dingin timhtuah a si. Ramchung ramleng in hi tonpumhnak ah aa tel dingmi hna zong tam deuh cu a hmun ah an phan cang. Tutan tonpumhnak ah Chin National Council CNC, CDF Mindat, Chin National Organization CNO, CNDF le Zomi Federal Union ZFU PDF Zoland cu tonpumhnak ah kan kai lai lo tiah December nili ah hmunkhat ah cathanh an chuah. December ni 5 ah hmunkhat ah cathanh an chuah. An cathanh ahcun tutan tonpumhnak hi zauk phung he aa tlak lo pinah tlukruannak a um lo i Chin miphun dihlak lungrualnak zong a chuahpi lai lo tiah an langhter. CNC Mindat, CNO, CNDF le ZFU rel lo, CNF, CNA, CDF hruaitu hna le 2020 thimnak ah teinak a hmumi palai hna cu tonpumhnak ah tlamtling tein an i tel lai tiah CNF hruaitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. CNC Mindat, CNO, CNDF le ZFU ah an i tel lo dingmi he pehtlai in CNF, CNA upa hna sinin lehnak bia a um rih lo. Tutan tonpumhnak ah hin Chinland Constitution draft cu fehter in Chinland Council kan dirh khawh ko lai. Aa tel lomi phu tlawmte hna ruangah Chinland Council dirh kan tlai lengmang ding a si lo. Atu i aa tel lomi hna zong an i tel khawhnak dingah sawmnak le biaruahnak kan ngeih rih hna lai tiah 2020 thimnak ah teinak a hmumi palai pakhat nih The Chin Post ah a chim. Working Committee for Chinland Council Conference WCCCC hruainak in Chinland Constitution Draft fehternak conference kai dingin thawngthanhmi kongah Matupi peng mizapi uk hruaitu phu nih kai lo dingin cathanh an chuah ve. Atu tiang Matupi peng chung a ummi Matupi miphun ṭengnge le dohthlennak tuahtu hriamtlai phu cu ton biaruahnak kan ngei lo. Cu pinah fehtermi le hnatlakmi zong kan ngei lo i peng aiawh in tonpumhnak aa telmi aa tel ding palai zong kan chiah hna lo caah Chinland Council sernak tonpumhnak ah kan i tel kho lai lo tiah December ni 3 ah khan cathanh an rak chuah. Cu ve bantuk in Kanpalet Peng Council zong nih hriamtlai phu dihlak le organization dihlak tel kho dingin WCCCC nih a kan hruai khawh tikah Chinland Council sernak tonpumhnak ah kan i tel lai tiah a luancia November ni 20 ni ah cathanh an rak chuah ve. Atutan tonpumhnak ah Mindat peng, Falam peng, Tedim peng le Tonsang peng a huaptu CNC Mindat, CDF Mindat, CNO le PDF Zoland nih Chinland Council dirhnak kong ceihmainak tonpumhnak kan kai lai lo tiah cathanh an chuahmi kong he pehtlai in CDF Tonzang hruaitu theihternak le nawl i tel loin tonpumhnak ah Tonsang peng aiawh palai pawl i tel lonak ding kong cathanh an chuahmi cu a dik lomi cathanh a si. Kannih CDF Tonzang cu Chinland Council dirhnak kong ceihkhan tonpumhnak ah kan i tel ko lai tiah nizan December ni nga zanṭim ah lakhruak in cathanh an chuah. Chin miphun lungrualnak ca le hramhram uknak a hram in bawmh khawhnak ding caah tuah dingmi Chinland Council tonpumhnak ah Tonzang mizapi ukhruainak phu le CDF Tonzang cu kan kai ko lai tiah an thanh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ZPO, ZLC, CDF Zaniat ram nih Chinland Council sernak ding tonpumhnak le ceihkhannak ah kan i tel ve lai i mizapi humhimnak, runvennak le hramhram uknak a hram in bawmh ding in rian a ṭuanmi le kan ṭangṭi hawi a simi CNF, CNA, HPO, CDG Hualngo ram, PDA Tedim le CDF hna he kan i fonh lai tiah cathanh an chuah ve. Mizapi ralkap nih an lak cangmi Khampat khua cu sac ralkap nih luhhnawh in an lak ṭhan an i tim ti thawngpang a than caah khuami hna cu thinphang ngai in an um kong cu Khampat khuami nih The Chin Post ah an chim. Kan hnu zarh cawn niruk December ni hnih khan sac ralkap 80 tluk hrawng cu nichuah le letsekhan phak hlan Munta khua in Mengli hrawng aa hlatnak hmun an rak phan. Hmunṭha khuami hna cu an himnak dingah KIA le PDF nih nunau le ngakchia hna cu Khampat khua lei ah i ṭhial dingin an rak a ṭha lai an rak ti hna i cu zan ah cun Khampat number 2 lei ah an i dor hna. Number 4 lei chungkhat sin zongah aa dormi an um tiah Khampat khuami pakhat nih The Chin Post ah a chim. Sac ralkap pawl hi Khampat nichuah lei ah an lut i lo a riakmi zong sac ralkap nih an tlunter dih hna. Atu i a rak rami sac ralkap hna hi Kale lei um sac ralkap an si lai tiah zumh a si. Tamu lei zong in atu hi sac ralkap nih an vun nor hna i Ṭhanṭapin khua an phan cang. Inn zong an khangh len tiah Khampat khuami pakhat nih The Chin Post ah a chim. Hi bantukin sac ralkap nih Khampat khualuh hnawh an timh thawng a thang nain khua chuahtak in a zammi cu an um lem lo tiah thawngpang theih a si. Chin ramkulh Palewa peng vanlawng bual pahnih a umnak sac ralkap te Unai Bioha sakhan cu Yakhan ralkap AA nih kan lak cang tiah an thanh. December ni li zanlei suimilam pakhat hrawngah Palewa peng chung vanlawng bual pahnih a umnak sac ralkap te Unai Bioha sakhan cu Yakhan ralkap AA nih an lak khawh. Cu sakhan kahdohnak ahcun ralkap a thimi an tam i hriamnam zeimawzat zong an lak khawh. AA ralkap lei in thi le hliam an um ve tiah theih a si. A luancia November ni 14 zinglei suimilam paruk thawk in Palewa peng chung sac ralkap Tayunai Byuha sakhan le Nungbu Byuha sakhan cu Yakhan ralkap AA nih an rak kah i ni 21 a rauh hnu ah Tayunai Byuha sakhan cu an rak lak khawh. A tang rihmi Nungbu Byuha sakhan zong pehzul in an kah tiah theih a si. Cu sakhan pahnih an sungh lo nakhnga sac ralkap nih hriamngan le vanlawng in kahdohnak an tuah pinah siivai ngeimi bawmkhu chemical warfare agent zong an hman nain Yakhan ralkap AA nih Tayunai Byuha sakhan cu an lak khawh ṭhiam tiah theih a si. Tayunai Byuha sakhanpi cu AA nih an lak hnuah Hongwitzer tel in hriamngan zeimawzat zong an lak khawh i Hnu Byuha sakhan zong pehzul in an kahnak kong cu AA nih an thanh. Nihin December ni ruk zinglei suimilam pariat le minute 45 hrawng in Nungbu sakhan humhimnak caah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan hmangin kahdohnak an tuah i AA ralkap zong hnu tolh loin kahdohnak an pehzulh ve ruangah kaphnih kar kahdohnak a fak ngaingai tiah theih a si. Tayunai Byuha sakhan kahdohnak ah sac ralkap a thimi an tam pinah Hongwitzer tel in hriamngan zeimawzat le ralkap nih an hmanmi thilri zong AA nih an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun AA ralkap in thi le hliam an um ve tiah theih a si. Chin ramkulh Rezua khuapi sac ralkap sakhan kahdohnak ah Captain Min Kong Htet cu November 28 ah hriamnam chia dingin aa timhnak kong cu Sergeant Ye Min Zaw nih cunglei ralbawi sinah a phuan i amah cu Second Lieutenant rank tiang an pek nain kahdohnak ah Chin hriamtlai phu kut in a thi colh tiah Khatit Media nih a langhter. Kahdohnak lioah phone chungah Lieutenant Colonel rank ah pek an pekmi ralkap Ye Min Zaw nih Number One Special Operation uktu General Ko Ko U sinah vanlawng in kahdoh bawmh dingin bawmhnak a tuah bawmhhalnak a tuah lioah Chin hriamtlai phu nih an kah i a thi tiah theih a si. Khatip Media nih ralbawi General Ko Ko U le Lieutenant Colonel Ye Min Saw phone in an chawnhnak audio an langhtermi ah Chin hriamtlai phu cu sakhan chung tiang an lut cang i vanlawng in bomb thlak piak dingah Lieutenant Colonel Ye Min Saw nih nawlnak a tuahmi cu General Ko Ko U nih a rauh hlan ah vanlawng a rak phan lai tiin a hnemh ko nain ralkap Ye Min Saw a thih tiangah vanlawng a phan lo. Sakhan an sungh lai ah vanlawng in an bawmh khawh hna lo ruangah rank an kaitermi a sinak kong zong Chin ralkap pakhat nih Khatit Media ah a chim. General Ko Ko U le Lieutenant Colonel Ye Min Saw phone an i chawnhnak audio ah Lieutenant Colonel Ye Min Saw nih Chin hriamtlai phu nih drone in bomb an thlak tuk hna ruangah a lenglei thil sining zoh a ngamh lonak a chimmi zong theih khawh a si. Chin hriamtlai phu sinah hriamnam a chiami Captain Min Kong Chet le ralkap pakhat cu Chin hriamtlai phu nih ṭha tein an zohkhenh hna tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Cohme le Namkham peng chung sac ralkap sakhan pahnih cu TNLA nih an lak i hriamngan le hriamnam dang 23 zong an lak khawh. Nizan December ni nga zan suimilam 8 hrawngah Cohme peng Mailung ralkap sakhan cu Ṭaang ralkap PSLF TNLA nih an lak. Cu sakhan kahdohnak ahcun TNLA nih 80-60 mm hriamngan le hriamnam dang 33 le ralkap hmanmi thilri sung an lak khawh tiah theih a si. December ni nga zan ṭhiamṭhiam ah Namkham peng Maui ralkap sakhan cu PSLF TNLA ralkap nih an kah i an lak khawh ṭhan. Maui sakhan cu Ṭaang ralkap PS PSLF TNLA nih 1027 operation in December nihnih ah an rak kah i nili a rauh hnu ninganak ah an lak khawh. Cu sakhan kahdohnak ah cun 60 mm hriamngan tel in hriamnam pahra zong an lak khawh. Nizan December ninga sakhan an lakmi pahnih tel in 1027 operation thawk in October ni 27 in December ninga tiangah TNLA nih sac ralkap sakhan 53 an lak khawh cang tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Kokang pengkomh Lohkaing Ṭungchian sac ralkap lemiatnak sakhan cu Kokang ralkap MNDAA nih December nithum ni ah kahhram an thawk i nizan December ni nga ah an lak khawh tiah theih a si. December nithum zinglei suimilam 10 hrawng ah MNDAA nih leimiatnak pura sakhan cu an kah i cu ni zanlei suimilam 6 tiang kaphnih kar kahdohnak a fak. December ni le ninga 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 ni hnih chungah December ni li le ninga ni hnih chungah MNDAA nih an kah ṭhan hna hnuah Lohkaing Cungchian sang sac ralkap leimiatnak pura sakhan cu an lak khawh tiah theih a si. Leimiatnak pura sakhan ah a ummi ralkap an tam lawng si loin vanlawng in kahdoh an bawmh hna pinah Lohkaing hmunram chung headquarter in ralkap thazaang an chap lengmang caah kaphnih kar kahdohnak a fak i nithum chung kan rohnak a si tiah MNDAA in chimnak nawlngeitu Li Chiao-win nih cun a chim. Karenni ramkulh Siadaw khuapi um ralkap pakul hrawng nih umhmun an khuarnak Punchung sac ralkap sakhan lak kahdohnak ah ralkap pakua an thi i pahra kan tlaih hna tiah Karenni fonhkomh hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu nih People Spring ah an chim. December nikhat ah Punchawng sakhan cu Karenni hriamtlai phu nih an kah i sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak hnanak le sac ralkap pawl cu an sakhan chuahtak ding in an chimh hna i December nithum ah sakhan an lak khawhnak kong zong a chim chap. Punchawng sac ralkap sakhan cu nawlngeihnak lak hlan ah ṭha tein rak sakmi a si i cu sakhan lak kahdohnak ah ralbawi Captain Nelin Aung Song an tlaih tiah theih a si. Karenni ramkulh ah Operation 11/11 aa thawk hnu in sac ralkap nih umhmun an khuarnak hmun hna tel in sakhan 20 leng Karenni fonhkomh hriamtlai phu nih an lak cang. Siang ramkulh chaklei le Yakhain ramkulh ah sac ralkap nih October in December thla hramthawk tiangah tualchung mi 47 an thah hna i chemical hriamnam hmangin voikua kahdohnak an tuah tiah chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum nih an thanh. October 27 in December ni thum tiangah Siang ramkulh chaklei Kokang hmunram ah sac ralkap kut in tualchung mi 53 an thi cang i 26 hliamhma an tuar pinah chemical hriamnam hmangin voili kahdohnak an tuah tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Ṭaang hmunram ah October ni 27 in November 27 tiangah sac ralkap kut in tualchung mi 67 an nunnak a liam i 100 hliam an tuar. Inn 200 le inn hra hrawng a rawk i chemical hriamnam aa telmi in voi nga kahdohnak an tuah. Yakhan ramkulh ah sac ralkap kut in tualchung mi 27 an nunnak a liam i 104 hliam an tuar. Minung 81 tlaih an tong i kum 18 tang ngakchia paruk le Muslim 14 zong an i tel. December ni thum ah Unai sac ralkap sakhan ngan kahdohnak zongah sac ralkap nih chemical hriamnam an hman tiah theih a si. Sac ralkap nih a ruang um loin inn an khangh caah Pung le Cun Yeyu Pin khua inn 100 le inn 30 leng a ciam. Pung le Cun peng Hriamṭhiam Khamongjaw khua inn ruk zong a kaang tiah an langhter. December ni 26 ah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah Punacun khua bazar chungah hriamngan kuan a tla i dawrkhan 379 a rak ciam cang. Sian ramkulh chaklei Kokang pengkomh Sishian hmunram kahdohnak ah a sung i a zaammi sac ralkap pawl nih ralphaw ca an tlaihmi hna tualchung mi paruk cu an thah hna. Cu ralkap pawl cu tualchung mi nih thingtan le nam he an doh ve hna i minung pahnih an thi i pahra an tlaih hna tiah Kokang MNDAA sinin theih a si. A luancia November ni 30 in December ni li tiang Siohkai khuakomh YC Chiang Hu Malin le Ceuhpian Chian Ceuhpain Chian khua hna ah kahdohnak in a zaammi sac ralkap pawl cu an lut i tualchung mi inn zeimawzat zong an rawk. Cu pinah Humalin khua tualchung mi pakhat le Waici Ciang khua tualchung mi panga cu an tlaih hna i an thah hna. Tualchung mi pahra leng zong an hlemh hna tiah theih a si. Cu sac ralkap pawl cu tualchung mi nih thingtan le nam i tlaih in an doh ve hna i ralkap pahnih an thi. Pahra an tlaih khawh hna hnuah MNDAA sinah an ap hna i December ni li zan suimilam 11 hrawngah Sishian hmunram Sohkaingci lamṭhen ah Kungcian sakhan in a zaammi sac ralkap pariat chungah minung pasarih cu MNDAA nih an tlaih khawh hna i ralbawi pakhat cu an zaamnak hmun ah a thi tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.